Wel, mae'n 2 wythnos yn credu ers fi wneud un o'r fideos yma, felly dyma gyfle i wneud un arall. Mae wedi bod yn wythnos weddol brysur o ran gwleidyddiaeth, ond am newid, oedden ni'n trafod y gyllideb yn hytrach na Brexit, a dwi'n siŵr bod hynna'n ryddhad i chi fel oedd o ryddhad i mi na. Ac wrth gwrs mae'r gyllideb wedi mynd i lawr yn weddol gadarnhaol o'r hyn dwi'n weld, ac dwi'n sicr yn croesawu'r ffaith bod Llywodraeth Cymru yn derbyn 550 o filiynau ychwanegol, a dwi hefyd wrth gwrs yn croesawu'r ffaith bod yna fuddsoddiad mewn i gynllun twf Gogledd Cymru, a hefyd wrth gwrs buddsoddiad i nifer o gymunedau yng Nghymru o ganlyniad i benderfyniad i gyllido credydau uniongyrchol yn well na'r hyn oedd yn ddisgwyliedig yn wreiddiol. Felly ar y cyfan dwi'n ddigon bodlon efo'r gyllideb fel mae'n sefyll. O'r hyn swn i yn dweud ydy, os ydy Llywodraeth Cymru'n cael 550 o filiynau ychwanegol, dwi'n credu bod yn allweddol bwysig bod nhw rwan yn targedu'r arian yna ar lywodraeth leol, oherwydd mae'r her sy'n gwynebu cyngor megis Conwy bellach yn un sylweddol. Da ni'n gweld y posibilrwydd o gynnydd sylweddol mewn treth y cyngor, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig bellach bod dewisiadau Llywodraeth Cymru yn gyd-destun yr arian ychwanegol maen nhw wedi dderbyn unwaith yn rhagor o ganlyniad i gyllideb yn San Steffan, bod yr arian hwnnw'n cael ei dargedu ar lywodraeth leol. Dwi'n ymwybodol fod gweinidog Llywodraeth leol Llywodraeth Cymru, Alun Davies, wedi honni bod Llywodraeth leol yn gor-gwyno am y diffyg cyllid maen nhw'n wynebu, ond yr gwirionedd ydy fod y sefyllfa bellach yn fregus iawn mewn cynghora ar draws Gogledd Cymru, a dwi'n mawr obeithio fydd dewisiadau nesa Llywodraeth Cymru fwy cefnogol i cynghora lleol na mae wedi bod yn y gorffennol. Peth arall sydd wedi cael dod i'r amlwg yn ystod y gyllideb yma ydy'r modd yma gwariant y Llywodraeth ar iechyd wedi cynyddu'n sylweddol. Da ni gyd yn ymwybodol wrth gwrs fod iechyd wedi cael ei ddatganoli yn ei gyfanrwydd i Gymru. Ond yr hyn sydd yn drawiadol o allan y llyfr coch, sef yr manylion ariannol sy'n dod efo'r gyllideb, ydy fod y gwariant mae Llywodraeth Prydain yn ei grisnodi i'r gwasanaeth iechyd wedi codi o 20% o holl wariant cyhoeddus yn y flwyddyn 2000 i 38% yn arfaethedig erbyn 2024. Hynny yw, mewn geiriau eraill, mewn chwarter canrif, fyddwn ni wedi mynd o sefyllfa lle bod 1 allan o bob 5 punt sy'n cael ei wario gan y Llywodraeth yn mynd i'r gwasanaeth iechyd i sefyllfa lle mae bron iawn 2 cymaint o arian yn cael ei wario ar y gwasanaeth iechyd. Ac mae sefyllfa lle mae bron i 40% o holl wariant y Llywodraeth yn mynd ar y gwasanaeth iechyd yn sefyllfa sydd yn codi cwestiynau dybryd ynghylch blaenoriaethau y Llywodraeth o symud ymlaen. Dwi'n gwerthfawrogi bod pawb yn defnyddio'r gwasanaeth iechyd ac yn gwerthfawrogi y cymorth maen nhw'n gael gan y gwasanaeth iechyd. Ond mae dwblu maint y cyllid sydd ar gael i gwasanaeth iechyd dros gyfnod o chwarter canrif yn golygu bod rhaid i adrannau eraill yn San Steffan wneud heb. Ac mae hynny hefyd wrth gwrs yn wir yn Mae Caerdydd. Ac felly, i symud oddi wrth yr ffrio gwleidyddol sydd yna o hyd am y gwasanaeth iechyd a pwy fydd am fodlon buddsoddi mwy yn y gwasanaeth iechyd, dwi'n credu bod o'n bryd i ni gael dadl chydig bach mwy aeddfed. Os ydym ni am gael gwasanaeth iechyd sydd yn sicrhau gwasanaeth o safon i bawb mewn cymdeithas, yna mae rhaid i ni ofyn ar ba gos da ni fodlon gwneud hynny. I ba raddau da ni fodlon gweld toriadau mewn gwasanaethau eraill, i ba raddau da ni'n credu bod angen cynnal a codi trethu. Achos y gwir plaen ydy fod yr her sy'n gwynebu'r gwasanaeth iechyd o ran oed y boblogaeth yn dal i raddau helaeth heb ddigwydd. Ac felly os da ni yn gwario bron i 20% o holl wariant cyhoeddus ar y gwasanaeth iechyd cyn i'r her demograffeg yna hitio ni, yna mae gennym ni gwestiynau mawr i'w hateb yn y tymor hir. Ta waith, chydig o bethau lleol, gai ddiolch i chi gyd sydd wedi cysylltu efo'r swyddfa ynghylch gwasanaeth bws yr X19 sy'n gwasanaethu Dolwyd Elan a Topiau Dyffryn Conwy. Dwi wedi cael cyfarfod heddiw efo Prifeithredwr a arweinydd Cyngor Conwy. Dydyn ni ddim wedi llwyddo fynd ar maen i'r wal, ond dwi wedi bod yn siarad efo Lleo Jones, y cwmni bysiau'n gyson hefyd. Dwi'n mawr obeithio bod modd trio bod yn greadigol yn y modd da ni yn cyllido ac yn cefnogi gwasanaethau yng nghefn gwlad, achos dwi'n llawn ymwybodol pa mor bwysig ydy gwasanaeth trafnidiaeth gyhoeddus yn pob rhan o'r etholaeth, ond yn sicr mae hynny'n yn wir yn cyd-destun Dyffryn Conwy a'r ardaloedd mwyaf gwledig. Felly dwi'n gobeithio gawn ni newyddion da, ond mae gen i ofn os gen i ddim byd adeiladol i'w adrodd hyd yma. Yn yr un modd, os da chi'n digwydd byw yn deganwy, gai ddiolch i rhai hynny ohonoch chi sydd wedi cysylltu efo ni yng nghyd-destun y gwaith da ni'n neud i drio adfer y llwybr sy'n croesi'r rheilffordd. Da ni wedi cael llawer un yn cysylltu efo ni trwy lythyr a trwy e-bost. Yr hyn da ni'n wirioneddol angen rwan ydy os oes gen unrhyw un lyniau sydd yn profi fod na lwybr wedi cael ei ddefnyddio yn deganwy i groesi'r rheilffordd yn y gorffennol. Mi fydda unrhyw lyniau o'r fath yn sicr o fantais i ni yma yn y swyddfa. A tra dwi'n sôn am
Ddiolch i bobl, gai hefyd diolch i'r criw yn Penmachno ac yn Cwm Penmachno, gan bod Cyngor Bro Machno wedi ennill gwobr am safon a gofal sydd yna o'r gymuned ac o'r tacluswydd y pentra mewn gwobra diweddar. Yn sicr mae rhywun yn ymwybodol fod Cyngor Cymuned Bro Machno yn gyngor gweithgar ac effeithiol, a mae yna gymunedau bywiog iawn yn Penmachno a Cwm Penmachno. Felly dwi eisiau llongyfarch nhw ar eu llwyddiant, ond dwi hefyd eisiau llongyfarch cymunedau yn Dolgarog, yn Eglwys Bach ac yn Ysbyty Ifan sydd hefyd wedi cael eu cymeradwyo am y gwaith maen nhw'n wneud o gynnal a chadw i pentrefi i safon. A dwi'n nabod y pentrefi hynny, dwi'n ymwybodol bod yna gymuned ddiwiog ac effro yn y cymunedau hynny, ac felly llongyfarchiadau iddyn nhw i gyd ar eu hymdrechion i sicrhau bod cynnal a chadw'r pentrefi hynny yn flaenoriaeth gan y cynghorau cymuned. Ac i gloi, dwi jyst eisiau nodi'r ffaith bod hi'n dod yn wythnos y Senedd rhwng y 12 a'r 18 o Ddachwedd. Dyma'r cyfle i bobl weld sut mae Senedd yn gweithio a be'n union da ni'n neud yn San Steffan. A'r oll dwi eisiau dweud ydy, os oes gennych chi unrhyw ddiddordeb, mae'n croeso chi gysylltu efo'r swyddfa yma, dwi'n drio egluro be'n union ydy gwaith Aelod Seneddol, ond yn fwy penodol, os oes gennych chi unrhyw ddymuniad i ddod lawr i Lundain a gweld San Steffan a gweld y Senedd yn gweithio, yna mae'n croeso chi wneud hynny. Wedi cyfan dos wybod pryd ydyn ni'n symud allan, ac yn wir o ystyried golwg ar y lle dyddi yma efo'r holl scaffolding, mae yna gwestiwn sylweddol yn codi os fyddwn ni byth yn mynd yn ôl. Felly os oes gennych chi ddiddordeb i ddod lawr i weld y Senedd a gweld yr hanes a gael eich tywys o amgylch ac ychydig o hanes yr adeilad, yna cyswlltwch efo'r swyddfa a mi fyddwn ni'n falch iawn o drefnu'r cyfle i chi. Diolch.